But all that's good comes from Him. All that's bad purifies within. All that's good comes from Him. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiikize ulemerero wonse ndi matamando onse kwa Mbuye wathu, Mlengi wa dziko lonse ndi zolengedwa zonse, yemwe ndi Allah subhanahu wa Ta'ala, Mulungu yemwe ndi wachifundo komanso wachisoni chosatha. Mtendere ndi madalitso a Mbuye wathu zikhale ndi mtumiki wake womaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akubanja kwake, omutsatira ake wolemekezeka ndi kwa Asilamu onse pa dziko lonse. Ndilandireni abale ndi alongo mpulogalamu ino yakuganiza mwangwiro, nthawi yomwe timawongolerana za momwe timazilandirira zinthu m'maganizo mwathu, makamaka zochitika zomwe mtima wathu umakana kuzivomereza. Inde, ena timu yeniyeniyi ya mpira yomwe iwo amati ndi yakumtima kwawo amavutika m'maganizo timuyo itagonja ndi timu yomwe samayembekezera nkomwe kuti ingawagonjetse. Ena inde zomwezo mpaka amadzipha ndithu poyankhula, ndiye timati chibwana chimenecho, zomwezi mpaka kudzipha? Koma ayi ndithu, mukanakhala ndi mwayi wosuzumira m'maganizo mwake mukanaona kuti m'mutu mwake munalidi chintolo cha maganizo omwe sakanatha kupitiriza kuwasenza, nkana amati maganizo amapha. Pozindikira za vuto limeneli, chiphunzitso cha Chisilamu chinamukonzekeretsa munthu kuti akhale ndi chikhulupiriro champhamvu kuti chilichonse chomwe chingachitike chakwaniritsika malinga ndi chifuniro cha Mlengi. Ichi nchifukwa chake mu zochitika zonse zodzetsa mtendere ndi chisangalalo mu mtima, timagwedeza milomo yathu poyankhula mawu omutamanda Mbuye wathu Allah subhanahu wa Ta'ala ponena mawu oti Alhamdulillah. Ndipo mu zonse zochitika zachisoni, zodandaulitsa ndi kubweretsa mavuto, Msilamu amapirira ndipo nthawi zonse amafulumira ponena mawu oti Qadarallahu wa ma shaa faala, ndi chikonzero cha Allah ndipo wachita chomwe iye wafuna kuti chichitike. Ndipo ngati uthenga wa imfa ya mmodzi kapena ena mwa abale ndi okondeka athu watipeza, timanena mopirira ndi modzichepetsa mawu oti Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndithudi ndife zolengedwa za Allah ndipo ndithu kwa iye tidzabwerera. Quran 2 verse 156. Madalitso ndi mtendere zipite kwa mtumiki womaliza yemwenso ndi mtsogoleri wa atumiki onse Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kubanja kwake, omutsatira ake ndi okhulupirira onse pa dziko lonse. Uyutu ndi mtumiki wa Allah yemwe anatsindika potirira mphongo posilira chikhalidwe cha munthu okhulupirira yemwe satekeseka mu zonse zomwe zingamuchitikire, koma kuyamika Allah pa zabwino zonse ndi kuyedzamira mwa Allah ndi kupirira pa zovuta. Mtumikiyu anayamikira poyankhula motere: Ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu lahu khair walaysa dhalika li ahadin illa lilmumin in asabathu sarra shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lahu. Nako kudabwitsa kwa chikhalidwe cha munthu okhulupirira, ndithu zochitika zake zonse kwa iye ndi zabwino, ndipo izi sizili choncho kupatula kwa okhulupirira yekha. Zikamuchitikira zomusangalatsa ndi kumupatsa mtendere amayamika zomwe zili zabwino kwa iye, ndipo ngati zitamuchitikira zovuta ndi zomusowetsa mtendere amapirira zomwenso zili zabwino kwa iye. Hadithi ya m'buku la Muslim. Izitu zikutanthauza kuti wokhulupirira amadziwika ndi khalidwe lake lokhala munthu wokhutira ndi wothokoza chabwino chikamuchitikira mu ntchito zake, ndipo kuposera apo iye sakhala ndi mkwiyo kapena kukhala wokhumudwa zotsamwitsa ndi zovuta zikamuchitikira, koma amakhala opirira ndi wachikhulupiriro posataya mtima mwa Mlengi Mbuye wathu Allah subhanahu wa Ta'ala, mwini chikonzero cha zochitika zonse pa moyo wa munthu. Awatu ndi mayesero omwe Msilamu ayenera kudutsamo ndi kukhala wopambana. Ndi zachikhalire kuti mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku aliyense mwa ife amadutsa mu zabwino nthawi ina ndi mu zokhoma nthawi ina. Pali nthawi yomwe timakhala osangalala ndi kumva kukoma mu mtima mwathu pokhala ndi chimwemwe chodzaza tsaya malinga ndi zabwino zomwe zatichitikira. Koma khalekhaleni pamapezeka kuti tikudutsa mu nthawi yowawitsa, nyengo ya mavuto ndi chisoni chosowa nacho mtengo wogwira. Zoterezi kwa munthu wokhulupirira, makamaka Msilamu, sayenera kupyola muyezo mu kusangalala kwake kapena kudandaula kwake. Mu chilichonse akumbukire kuti Allah atamandike ponena mawu oti Alhamdulillah, omwe ndi mawu omwe ali pachiyambi pa buku lolemekezeka la Quran, mawu ofunikira m'mapemphero athu onse a tsiku ndi tsiku. Chisilamu ndiyo njira ya chikhalidwe cha moyo wa munthu. Kotero wokhulupirira aliyense mwa njira ina iliyonse akuyembekezeka kukhala ndi moyo wangwiro ndi wachiyembekezo chabwino mwachikhulupiriro kuti Mbuye wamphamvu zonse sawodzera ndipo akuona china chilichonse. Palibe icho chomwe chingachitike popanda kuti iye Mbuye amadziwa mkale lomwe. Dziwani kuti pali zinthu ziwiri zomwe zimafotokozera anthu za chomwe inu muli m'maganizo mwanu mosaphonyetsa. Choyamba ndi kupirira kwanu pa nthawi yomwe mulibe chilichonse, ndipo chachiwiri ndi khalidwe lanu pa nthawi yoti muli ndi china chilichonse chofunikira pa moyo wanu. Kodi mukakhala kuti mwavutika, mukusowekera zofunikira pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku, mumadzimvetsa chisoni motani? Mumakhala wokhumata ndi wolira dzuwa lonse? Nanga mukakhala pa mtendere, simukusowekera kanthu moyo wanu, muli ndi china chilichonse chofunika pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku, kodi khalidwe lanu poonetsa mtendere wanu kwa anthu limakhala lotani? Mumadzitukumula pakati pa anzanu? Mumanka muyiputa milandu dala ndi mtima woti ndinu wolemera mulipira? Kodi mumawalalatira ndi kunyoza osauka ndi ovutika? Ndithu chomwe inu muli chimaonekera poyera pa nthawi yomwe mulibe chilichonse ndi pa nthawi yomwe muli ndi china chilichonse. Dziwani kuti munthu aliyense m'moyo uno adzayenera kukumana ndi zamtendere m'moyo mwake, komanso adzayenera kudutsa mu zotsamwitsa m'moyo wake posatengera kuti iye ndi namadya bwino kapena ndi wopeza movutika. Inu khalani ndi chikhulupiriro mwa inu nokha, pokhala ndi chiyembekezo chabwino choti khomo lililonse lotulukira limakulozera kwina kolowera ngati ukuyendabe osayima. Khalani ndi chikhulupiriro kuti chilichonse chomwe mukuchita mwa chiyembekezo chabwino chikukukonzeketserani ku zabwino kuposa zomwe muli nazo panopa. Inu ingopitirizani kuchita zolondola mosafowoka konse. Kaya moyo wanu kudutsa mu zokhoma zotani leroli tikuyankhula pano, kumbukirani kuti zimenezo ndi chizimalo chachabe kuti inu mukhale okonzeka polandira madalitso a Allah omwe wakukonzerani mogwirizana ndi chiyembekezo chanu chabwino. Mabwana athu apa ntchito amabwera ndipo amapita. Kakhalidwe ka zinthu kamasintha, pena zimafewa, penanso zimathina. Zonsezi zimachitika potikonzekeretsa ku zinthu zabwino koposa. Inu tangodzukani tsiku lina, nkudziwongola ndi kudzimva kukoma uku mukuyankhula mu mtima mwanu kuti kulengedwa kwanu ndi kupezeka kwanu pa dziko lino kuli ndi cholinga chomwe Allah anali nacho. Inu dzambathukani kuti mpaka muchipeze ndi kukwaniritsa cholinga chimenecho. Kumbukirani nthawi zonse kuti popanda mavuto ndi zotsamwitsa zomwe tikukumana nazo mu moyo wathu uno, monga kukhumudwitsidwa, kuzunguzika m'maganizo, kuvulala kapena kudwala, kuvutika ndi njala ndi zina zotero, sitingathe kudzakhala wokhutira ndi woyamika zabwino zikatipeza. Purezidenti woyamba wa dziko lino bwa pafupifupi pa msonkhano wina uliwonse omwe amachititsa kwa anthu amasimba za kumangidwa kwake ndi kukhala mchitokosi ku ndende ya ku Gwelo. Naye Nelson Mandela anakhalako ku ndende zaka 27 zomwe zinamukonzekeretsa kukhala purezidenti wa dziko la South Africa, koma anakhala mtsogoleri woleza mtima yemwe sanafune kubwezera choyipa kwa azungu omwe anali atsogoleri mu ulamuliro wa boma la tsankho. Chofunika kwa munthu aliyense sikuchuluka kwa zaka zomwe ali nazo m'moyo wake, koma mmene moyo wake unalili mu zaka zomwe anali nazo. Ichi nchifukwa chake zili zolimbikitsidwa kwa Msilamu kuti akhale ndi moyo wopanda mangawa, moyo osataya chiyembekezo, moyo wopanda nkhawa, moyo osakhumudwa ndi kalikonse, koma akhale nawo moyo wa chiyembekezo chabwino mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kukhala wokhumudwa ndi wodandaula ndi maganizo kumawondetsa komanso kumatsekula khomo la matenda osadziwika bwino. Ndi zija pena kuchipatala amati iwo sakupezamo m'thupi la wodwalayo nthenda ina iliyonse. Tiye tikhale womasuka m'maganizo ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino nthawi zonse, ngati zitakhala kuti pa nthawiyo tikudutsa mu nyengo yovuta. Khalani ndi chikhulupiriro mwa Allah ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino mwa Iye. Ndithu mazunzo amenewo atha ndipo kupambana kudzakhala kwanu. Kumbukirani kuyankhula kwa buku lolemekezeka la Quran pa ndime yomwe ikuwerengedwa motere: Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Mu nthawi yomwe chiti chidzafike chipulumutso cha Allah ndi kutsekuka makomo achipambano, nkudzaona anthu akulowa mu chipembedzo cha Allah ali miyandamiyanda, pamenepo ulemekeze ndi kumutamanda Mbuye wako ndiponso umpemphe chikhululuko. Ndithu Iye ndi wolandira kulapa kwa anthu ake. Quran 110 ndime ya 1 mpaka na 3. Apatu tikuphunzira kuti pangavute motani, kaya tapanikizika ndi chipsinjo chotani, nthawi ya chipulumutso cha Allah idzafika, kotero kuti mavuto onse adzatha popanda china chotsamwitsa koma kupambana kokhakokha. Zikatero tsono tisamuyiwale Allah. Tiyeretse dzina lake ndi kumutamanda, ndipo timupemphe kuti atikhululukire monse momwe timakhala ndi chikayiko ndi kusowekera mtima wa chiyembekezo chabwino mwa iye. Tisadzitukumule ndi kuganiza kuti zinali nzeru zathu kapena chuma chathu, mphamvu zathu ndi zina zotero ayi, koma ndi chisomo chake iye Mbuye wathu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yemwe mwa iye tili naye chiyembekezo chabwino ndi kupambana konse zinthu zingavute maka. Tisakhale ndi nkhawa ndipo tisataye mtima wa chiyembekezo chabwino. Tikulimbikitsana motero poona kuti zikuonekera poyera masiku ano kuti pamene munthu akukula kuchoka ku unyamata kupita ku ukalamba, maganizo akumakhala pwirikiti m'mutu mwake poganiza modandaula ndi kuda nkhawa za chisamaliro chake akadzakula. Kodi amuyang'anire ndi ndani ku ukalamba wake atakwanitsa zaka 60, 70, 80 kapena 90? Maganizo otero okhawo, ngati osazitenga bwino, ndi okwanira kudzetsa imfa ya msanga ndi yosayembekezeka kwa mayi athu, abambo athu ndi agogo athu, mosaona kuti anali olemera kapena osauka. Maganizo saona kuti ndiwe olemera kapena osauka, amapha ndithu. Mungandivomereze kuti takhala tikumva za nkhani zakudzipha podziombera ndi mfuti kwa akuluakulu angapo achuma chawo ndithu. Maganizo amawondetsa, maganizo umadwala nawo, maganizo amaphetsa. Mumaona bwanji munthu wamisala yemwe amadya zotoleza ndi kugona panja pa mphepo? Amaoneka wathanzi ndi wosadwaladwala chifukwa iye sakuvutika konse ndi maganizo aliwonse. Yemwe mwina amaonda, kudwala kapena kufa kumene ndi m'bale wake wa wamisalayo chifukwa cha maganizo oganiza vuto la misala lomwe wachibaleyo akuvutika nalo ndi kumusiya ndithu nkumwalira wamisalayo ali phee ndi misala yakeyo. Ichinso nchifukwa chake munthu ukamaganiza kwambiri mu zinthu zodandaula ndi kukhumudwa pa nkhani zina m'moyo mwako, kuganizako kumafika pa chiyindeinde nkusanduka misala, popeza chilichonse chili ndi malire. Chabwino, tibwerere ku nkhani yathu. Kodi inu ndinu munthu wachikulire yemwe wakwanitsa zaka 60 zakubadwa kapena kuposera apo, ndipo muli ndi nkhawa kuti tsogolo la moyo wanu likhala bwanji pa ukalamba wanu? Inutu dekhani ndi kukhala wopeza mtima, poti nkhani yathu lero ndiyoti tiyende nanu limodzi mu nyengo yonse ya ukulu wanu ku ukalamba, pokutonthozani ndi mawu achilimbikitso ndi achiyembekezo chabwino, pomwe mwina mukhala mukukumana ndi zokhoma zosiyanasiyana monga kusowekera kwa chisamaliro choyenera, matenda amgonagona, kusungulumwa chifukwa chosowa wocheza naye, kunamizidwa ufiti ndi zipsinjo zina. Mosakayika izi ndi zoyenera kuti muzidziwiretu ndi kuzikonzekera, koma chachikulu inu khalani ndi maganizo angwiro, musade nkhawa ndipo khalani ndi chiyembekezo chabwino. Poganizira kuti munali pa unyamata wa dzito, namwali wokongola ndi wosalala thupi, sizitanthauza kuti mukadayenera kukhala choncho mpaka muyaya. Munthu umakula, thupi nalo limasintha mu chilichonse, kuyambira m'maonekedwe ndi zina zotero. Kumbukirani kuti munachita kubadwa ndi kukhala mwana wa moyo ndi kudzaphunzira chiyankhulo ndi zina zotero. Dziwani kuti zabwino zimakupeza ngati uzitalikitsa wekha ndi maganizo okhala ndi nkhawa ndi kupanda chiyembekezo. Zoona zake ndi zakuti pomwe zaka zakubadwa zanu zikuonjezereka kumafika m'ma 70, 80, 90, chiwerengero cha anthu omwe amakhala mbali yanu pokuthandizirani mu zofunika zina, angakhale kungocheza nawo kumene, chimanka chicheperachepera. Abale ndi abwenzi a m'bado wa makolo anu sapezekanso, popeza ambiri mwa iwo amakhala kuti anasiyana nalo dzikoli, anatsikira kuli chete. Tikati tikambe za abale ndi abwenzi a m'bado wanu, tipeza kuti akalamba nawo akulephera kudziyang'anira okha. Nthawi yomweyo nkuti m'bado wa ana anu, kuphatikizapo ana anu omwe aakazi ndi amuna, ndi wotangwanikwa ndi ntchito zawo zosamalira moyo wawo. Ngakhale mkazi wanu kapena mwamuna wanu atha kutsogola wakulichete mofulumira kuposa mmene inu mumayembekezera. Chotsatira pamenepo si china ayi koma masiku omva kusungulumwa ndi wopanda msangulutso uliwonse. Inde, munthu utha kukwatiranso kapena kukwatiwanso ku ukulu komweko, koma kutero si chitsimikizo kuti udzakhala ndi mnzakoyo moyo wako wonse, popeza palibe choletsa kuti zomwe zinachitika potaya wokondeka wanu zisachitikenso inu muli moyo. Mukuyenera kuphunzira kukhala nokha ndi kuchivomereza popanda kutaya mtima wa chiyembekezo chabwino kapena kuda nkhawa. Kawirikawiri, ngakhale kuti sizabwino kuti zizitero, chisamaliro cha anthu chopita kwa munthu wachikulire chimanka chichepa. Kaya inu munali munthu wodziwika pa ukadaulo wa ntchito yotani, kaya munali wotchuka pa ndale kapena zamasewero, ukalamba udzakusinthani nkukhala chabe kuti inu ndinu anganga basi. Idzafika nthawi yoti inuyo simudzakhalanso munthu woti dziko nkukuwerengerani kuti mungachitepo kanthu ayi. Ndi m'dambo momwe mozimira moto simudzakhalanso inuyo, mutadutsiratu mulingo umenewo. Mwabwerera ku umwana koma wopanda kholo. Tiye tiphunzire kuvomera kuti nthawi yathu inatha ndi kulolera mochilandira ndi mtima wonse kuti yakwana nthawi yogwiritsa ntchito nzeru zatsopano zomwe zabwera m'mbuyo mwathu ife titakula. Tisakhale ndi mtima wanjiru ndi wodandaula poona mmene m'bado wa lero ukuchitira zinthu zake. Ndi nthawi yawo. Kumbukirani kuti mawu oti ana amasiku ano ndi opulikira nafe tinawapeza. Nawo omwe amatero kwa ife ngati ana awo, iwonso anawapeza ali ana a makolo awo. Kutanthauza kuti m'bado uliwonse umapita ndi zochita zake. Tiye tichivomereze. Inde kuli mtunda wa zosautsa zambiri kutsogoloku, pomwe zaka zathu zakubadwa zinkazichulukira mu nthawi ya ukalamba. Ndi msewu wa miyala ndi minga ndithu. Kupeza kwa chuma kwa ena kumakhala kovuta ndi kukhala ndi moyo wodwaladwala. Tikanena za stroke, kansa, kutsekeka kwa mitsempha ya magazi, kufa kwa mbali ina ya ubongo, kuphwanya mawondo ndi zina zotero, siziona kuti uyu ndi wosauka kapena wolemera. Amenewo ndi alendo oti muyembekezere kumawalandira mmoyo wanu wakuukulu, ndipo kudzakhala kovuta kuwathamangitsa. Mudzayenera kukhala nawo ngati abwenzi. Masiku opanda kumva kotsinatsina mthupi adzakhala apo ndi apo owerengeka zedi. Pomwe munali wachinyamata, nkhani zanu pofotokozera nzanu zinali za momwe munayendera kumalo achisangalalo, za mpira, za mayeso a kusukulu, za nyumba yatsopano yomwe mwamanga ndi zina zotero. Koma lero ku ukulu wanu, nkhani zofotokozera abale ndi anzanu zizikhala zoti china chake chikumandiyenda kuyenda kuchokera kuphaziku nkudzafika mpaka mchiuno. Apo ayi, nthawi zonse chakumasanaku ndikati ndiyime ndikumamva chizungulire ndi zina zotero. Pachifukwa ichi mudzayenera kukhala ndi maganizo angwiro nthawi zonse, komanso ngati mwayi ulipo chitanipo masewero olimbitsa thupi, ndipo chitani izi mozilimbikitsa kuti zikhale zokhazikika mmoyo wanu wakuukulu. Mosakayika konse mudzapeza kuti mmoyo wanu wakuukulu zochitika zanu zikunkazibwerera ku umwana. Potionetsa dzikoli tinafikira pa mphasa kapena pa bedi pomwe mayi athu anatiberekera. Leronso mutadusa muzambiri mmoyo wanu, zina zabwino, zina zovuta, zina zosangalatsa, zina zomvetsa chisoni, mumtendere ndi m'mazunzo, mudzabwerera ku chiyambi chanu chopezeka nthawi zambiri muli pa mphasa kapena pa bedi nkumachita kuyang'aniridwa ndi kusamalidwa ndi anthu ena. Apanso sadzakhalanso mayi athu omwe adzatiyang'anire ndi kutisamalira, koma adzakhala achibale ena, mwinanso antchito omwe pa nkhope adzakumwetulirani pomwe mu mtima akunyansidwa nanu. Choncho muli monsemo inu khalani ndi maganizo angwiro, musakhale munthu wovuta, ndipo kumbukirani kukhala woyamika. Mwatsoka ku moyo wanu wakuukulu mudzakumana ndi akathyali ndi atambwali ambiri omwe cholinga chawo ndi kufuna kukuberani kochepa komwe muli nako mu chuma chanu. Iwo adzachita izi kudzera mu njira zamakono zapalamya, poyimba foni kapena kutumiza uthenga wa pafoni ya m'manja, pokunamizani kapena kukunyengererani kuti muchite china chake inu musakudziwa kuti akufuna kukuberani. Pomwe atambwali ena adzakuberani pokunamizani kuti ali ndi mankhwala omwe amachiritsa matenda ena aliwonse, kuchotsa makwinya aukalamba ndi kumeretsa tsitsi padazi, eti chonsecho ndi cholinga choti akukololeni kochepa komwe mwatsala nako mu chuma chanu. Khalani atcheru ndi osamala, gwiritsitsani chuma chanu ndi kuchigwiritsa ntchito mwanzeru. Pomwe zaka za moyo wathu pa dziko lino zikunkazichulukirachulukira, tsogolo la moyo wathu limaonetsako kokhala ngati kamdima choncho, moti pena umakhala wozunguzika za komwe ukulowera. Pachifukwa ichi, pomwe tikukwanitsa zaka 60 zakubadwa, zingatichitire ubwino poutenga moyo ngati mmene ulili pa nthawiyo, kukhutira ndi zomwe uli nazo ndi kusangalala ndi moyo wako, ndipo chofunikira kwambiri ndicho kutamanda ndi kuyamika Namalenga Allah subhanahu wa ta'ala, kulapa machimo athu, kudzikhutula kwathunthu pomugwadira iye m'mapemphero ndi kulunjika mapempho athu kwa iye, mbuye wa zolengedwa zonse. Pofuna kudzisungira ndi kuteteza mtendere wanu wa mumtima, yesetsani kupewa kudziunjikira maganizo a mavuto azochitika pakati pa anthu a mdera lanu, kapena kudwala ndi maganizo a chikhalidwe chomwe ana anu ndi zidzukulu zanu akuonetsa. Mutha kuwalangiza ndi kuwagayira nzeru zakuya kukakhala kofunikira kutero, koma zisakuchititseni inu kusowa nazo tulo kuganiza za chikhalidwe chachilendo cha m'bado watsopanowu chosowekera nacho mwambo wa mtundu wathu omwe takula nawo. Inu dzichepetseni. Ukulu wanu wakuzaka musauonetsere kuti ndinu wozindikira kwambiri kuposa iwo, popeza mukatero zotsatira zake malinga ndi chikhalidwe chomwe m'bado uno uli nacho, mudzakhala wokhumudwa ndi kuwonongetsa zambiri pa moyo wanu komanso moyo wa anthu ena. Kodi inu achimwene tsopano muli ndi zaka zingati zakubadwa? Nanga inu achemwali mwakwanitsa zaka zingati za moyo wanu? Nanga ndi chisamaliro chotani chomwe mumapereka kwa awo omwe ali achikulire kuposa inu? Dziwani kuti ngakhale pa tsiku la lero muli wachichepere ndi kuoneka wachinyamata, mosakayika malinga ndi kudutsa kwa nthawi inu muli amoyo, nanu mudzakhala wachikulire ndi wokalamba. Idzafika nthawi yoti nanunso mudzafunikira kuti wina wake akuyang'anireni ndi kukusamalirani, pakuti simudzakhala ndi kuthekera kodzithandiza nokha. Khalani achifundo kwa anthu ena, zomwe kupatula powathandiza chikhale chikumbutso kwa tonse kuti anthu abwino akadalipobe ku dziko kuno. Nthawi yake ndi ino, ndipo ino ndi nthawi yake. Ndi mmawa paja timati taliyamba tsiku la lero. Pano tsopano ndi mma 6 koloko ya madzulo. Ndi dzanadzanali timati tsiku Lolemba taliyamba sabata latsopano, koma lero tili mkati mwa sabata ndipo posachedwa tifika kumapeto a sabatali. Mwezi nawo umasuntha mofulumira ndipo posachedwa tingoona kuti chaka chatha. Ndikudutsa kwa nthawi koteroko, mupezeka kuti zaka 50, 60, 70 zakubadwa zadutsa. Tidzangozindikira kuti pang'ono ndi pang'ono tawaperekeza kuli chete makolo athu, abwenzi ndi abale athu. Tidzangozindikira kuti sitingathenso kuchita zomwe timadziwika nazo pakati pa anthu pomwe tinali achinyamata. Pachifukwa ichi, tiyeni titengerepo mwayi nthawi yomwe yatsalayi poyigwiritsa ntchito moyenera. Tikhale ndi nthawi yokwanira yomukumbukira ndi kumupembedza Allah podzifunira tokha chifundo cha Mulungu pa dziko lino ndi mtendere wake m'moyo womwe uli nkudza. Tiyeni tikhale ndi chimwemwe mu mtima pa zinthu zomwe timazikonda ndi kusangalatsa moyo wathu. Kotero, tipewe kukankhira mtsogolo ntchito yomwe tingathe kugwira lero lomwe. Ndidzapempherabe, ndidzapitabe ku Hajji, ndidzalapabe ndi ntchito zina zokhudza moyo wathu. Ayi, kutalika kwa nthawi yomwe yatsala m'moyo wathu akudziwa ndi Namalenga yekha, choncho nthawi yodzika kwa ife yomwe tili nayo ndi panopa. Pachifukwa ichi, khalani ndi moyo watanthauzo, moyo wodzichepetsa ndi wopembedza. Khalani ndi moyo wachikondi ndi chifundo. Khalani woganiza mwangwiro ndi moyo wa chiyembekezo chabwino kufikira mphindi yomalizira ya moyo wanu pa dziko lino. Mwadutsatu mu zambiri zovuta, zokhoma ndi zosautsa, koma munalimba nazo ndi kutulukamo muli opambana. Ndipo kwa inu omwe muli achichepere, khalani aulemu ndi kuwamvetsetsa omwe ali achikulire kwa inu. Ndithu kudandaula kwa anthu achikulire kawirikawiri kumadzetsa tsoka kwa owachitira chipongwe ndi mtudzu. Ndipo ichi nchifukwa chake kaamba kakusazindikira, abale ndi alongo achichepere msinkhu amawaganizira agogo awo kuti ndi mfiti. Pomwe ayi ndithu si ufiti, koma kuti kudandaula kwawo ndi kulira kwawo kumabweretsa tsoka lalikulu, pena imfa kumene, kwa omwe akuwanyoza kapena kuwachitira chipongwe akuluakuluwo. Nokhanso inu achichepere mumamva mumtima mwanumo kuda nkhawa kuti kodi chipongwe ndamuchitira mdalayu ine zindithera bwino? Kotero kuti zikakuvutani mumvekere mkulu uja ameneyo wandilodza. Izi zikundikumbutsa za mkulu wina wa ku Mitundu wachikulire kwambiri yemwe anakwera basi kuchokera ku Mzuzu ulendo wopita ku Lilongwe. Anadula tikiti yake bwinobwino yomwe anayiphatikiza limodzi ndi ndalama yomwe anali nayo yotsala atadula tikitiyo nayika mthumba mwake. Koma mwina kamba ka ukalamba sanakwanitse kuti ndalama ndi tikitiyo zilowe mkati mwenimweni mwa thumba lake, choncho ndalama zakezo zimaonekera kunja kwa thumba. Basi itayamba kuyenda, mnyamata wina anasendera pafupi ngati akufuna kukhala naye limodzi mkuluyo pa mpando womwe iye anakhala m'basimo. Kenako mnyamatayo anasolola ndalama ija pamodzi ndi tikiti yomwe mkuluyo anadula pa ulendowu. Wachikulireyu sanazindikire kalikonse kuti waberedwa moteromo. Ulendo uli mkati, m'basi muja munadzalowa inspector yemwe anafunsa kuti aliyense atulutse tikiti yake yomwe wadula pa ulendowu. Wachikulire uja analowetsa dzanja m'thumba mwake muja koma munalibe kanthu. Anayesa kuyang'ana m'matumba ena a buluku lake ndi malaya ake koma sanapeze kanthu. Anayimirira ndi kuyang'ana pa mpando wake pomwe anakhala mpakana kunsi kwa mpandowo, ayi ndithu tikiti ndi ndalama sizinaoneke. Anakuwa m'basi munthu wachikulire, amvekere, Ndikufuna ndilengeze koyamba pano kuti yemwe wandibera ndalama pamodzi ndi tikiti andibwezere chifukwa sindikufuna kuti zichitikenso ngati zomwe zinachitika chaka chatha lero. Mnyamata wakuba uja atamva izi anagwidwa ndi mantha ndi kuda nkhawa mu mtima mwake uku akuganiza ndi kudzifunsa yekha kuti kodi ndi chiyani chomwe chinachitikacho? Wachikulire uja anadzafuulanso amvekere, Ndikufuna ndilengezenso kachiwiri pano kuti yemwe wandibera ndalama pamodzi ndi tikiti andibwezere chifukwa sindikufuna kuti zichitikenso ngati zomwe zinachitika chaka chatha lero. Mnyamata wakuba uja anayamba kunjenjemera ndi mantha, koma pang'ono anadzilimbitsabe kuti asatekeseke. Wachikulire uja anadzafuulanso amvekere, Ndikufuna ndilengezenso kachitatu ndi komaliza pano kuti yemwe wandibera ndalama pamodzi ndi tikiti andibwezere, chifukwa sindikufuna zichitikenso ngati zomwe zinachitika chaka chatha lero. Apatu mnyamata wakuba uja anayimirira ndikumukodola wachikulireyo pa dzanja ndikumubwezera ndalama yake pamodzi ndi tikiti yake ya basi. Mkuluyu sanayankhulenso, anangokhala pa mpando wake uja ngati palibe chomwe chachitika. Inspekta atamupeza anamuonetsa tikiti yake, ulendo nkumapitirira mpaka anakafika ku Lilongwe. Komabe mnyamata wakuba uja mtima sanaupeze, anafunabe atadziwa kuti kodi chinali chiyani chomwe chinachitika chaka chatha pomwe munthu wachikulire uja ena anamuchitira chipongwe ngati momwe iye anamuchitira pa ulendowu. Wina anapenga kapena wina anafapo mwina? Ndi chiyani kwenikweni chomwe chinachitika chaka chathacho? Ulendo wa basi utafika kumapeto mu mzinda wa Lilongwe, anthu onse anatsika ndipo mnyamata wakuba uja anatsagana naye potsika munthu wachikulire uja kumupempha kuti afuna adziwe kuti ndi chiyani chomwe chinachitika chaka chatha zitamuonekera zachipongwe ngati zomwe iye anamuchitira mkuluyo m'basi muja. Munthu wachikulire anayankha kuti zomwe zinachitika zinali zachisoni ndi zodandaulitsa kwambiri. Iye anafotokoza kuti anatsitsidwa m'basi ndi inspekta ndipo anayenda wapansi kwa masiku 4 kuti akafike ku Lilongwe. Choncho iye samafuna kuti zimenezo zichitikenso lero ulendo uno. Basitu panalibe zolodza munthu kapena kupengetsa misala wakubayo, ayi ndithu. Iye samafuna kuti amutsitse m'basi ndi kuuyamba wapansi ngati mmene zinamuonekera chaka chatha. Mnyamata wakuba uja anakhuzumuka ndi kugwetsa nkhope yachisoni pansi, ngakhale kuti samayembekezera kumva yankho loterolo. Oyi inu ana, alemekezeni makolo anu kuphatikizapo agogo anu. Oyi inu achichepere, apatseni ulemu anthu achikulire ndipo pewani kuwachita chipongwe. Dziwani kuti kudandaula kwawo chifukwa cha chipongwe chomwe mungawachitire zimakwanira kukhala ufiti woopsa, ngakhale kuti iwo si afiti konse. Kwa lero tisiyane pamenepa. Khalani woganiza mwangwiro ndipo pitirizani kukhala ndi chiyembekezo chabwino nthawi zonse. Ndine Mustahab Ayami. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All that's good comes from Him. All that's bad purifies within.